Ayah Thom, Teungku, kupeugah bak droeneuh, seulama lôn turi gobnyan dan mungken ayah juga neuturi mandum turi. Hana neuéh uroe malam ayah, ho neujak. Neupeugét droe keu aréh, jak seumeubeuet. Dari Kuala Simpang neupiôh hék keudéh u Subulussalam. Dari Subulussalam neuék u Kutacane, neutreun rot Gayo Lues. Geujak sah rata punyueng ureuëng Aceh nyang ka meurumpok ngon ayah, neubeudôh bék lé neuéh. Ka jeuet neubeudôh, bék lé neuéh, syedara meutuwah. Nanggroe geutanyoe ka keuneuk reulok, nanggroe geutanyoe ka keuneuk reulé. Agama uroe nyoe ka dipeujahé lé ureuëng jahé. Ayah bak geuprang keujahilan sampai hana sempat istirahat uroe dan malam. Lôn salah sidroe saksi nyang meulihat peujuangan itu. Neutreun lam lungkiek gampông, neuéh tok lam moto, teungeut ngon hana teungeut, wallahu alam. Geujak peuudeb TKD, neujak training aneuk-aneuk muda supaya mereka kenal dengan agama yang sebenarnya. Nyang sering terulang-ulang uroe nyoe lôn kalon bak video nyang ipeuék-ipeuék lé ureuëng. Ayah ka na neukheun, "Pakri, ya Allah, aneuk lôn mantong ubeuet, aneuk lôn mantong cut, meunyoe lôn maté lôn woe bak Allah. Pakri aneuk lôn bak rumoh sikula hana jirumpok akidah nyang beuna?" Ka na video nyan. Kiban tahadapi nyoe, Teungku? Ureuëng peugah nyan bak geupeugoe-peugoe geutanyoe, uroe nyoe ka geujak éh droe geuh. Paih tanyoe jaga ka teubleuet, ilôn lôn peugah tanyoe kareuna ureuëng tanyong-tanyong bak lôn seulama takziah nyan. Neutanyong lé ureuëng, "Kiban lom nyoe, Biya?" "Hana ban pih, lagée nyang ka na ju lôn peugah." "Man peue teuma amanah keu kamoe, Biya?" "Hana lôn amanah sapeue, tapi uroe nyoe lôn jaweueb nyang lôn kalon ilôn, teuseurah bagi ureuëng laén." Ayah Thom neubeudôh beungoh, sampai beungoh lom gohlom neuéh. Pajan neuéh, wallahu alam. Neuwét-wét uroe malam, neupeugét droe keu aréh, neujak peugoe bansa Aceh bék lé teungeut. Alhamdulillah, tanyoe ureuëng Aceh na nyang ka teubleuet uroe nyoe. Aneuk-aneuk muda Aceh na nyang ka teubleuet. Ureuëng-ureuëng nyang barokon hana meurumpok langsong ngon ayah, ideungoe-deungoe haba bak HP, bak TikTok, bak nyoe, bak jéh. Ijak peugah lé awak peugah Teungku ka meu-TikTok. Nyan di awak peugah Teungku ka meu-TikTok, kan awak ngieng TikTok sit. Meunyo hana ieu, pakai teupeu tanyoe ka na TikTok. Dan meunyo hana lôn peuudeb TikTok lôn nyoe, hana geuteupat deungoe lé ureuëng nyang na i luwa nanggroe. Lé ureuëng nyang jiôh deungon teumpat geutanyoe. Itu adalah manusia dengki yang mereka takut kalau seandainya orang mendengar kebaikan, dia akan merasa panas sendiri. Bèk tajak peureumeun nyan. Ayah bak geupeugoe geutanyoe sampai payah neuéh droeneuh. Meunan lah bahasa. Adak jeuet syedara meutuwah nyang ka teubleuet, nyang ka tableuet-bleuet lawét nyoe. Tanyoe ka tableuet uroe nyoe, ka tapeunyoe nyang ayah peugah. Nyang kon barokon uroe nyoe ka nyoe. Nyang sayang, ayah ka geuéh, geutanyoe barô jaga. Nyang peurtama, Teungku, bèk taéh lé. Neutanyong lé ureuëng bak lôn, "Óh watée lam padum uroe nyan, aléh na rôh ureuëng droeneuh teuma nyang aléh hana, hana lôn kalon lam ramé-ramé." Man nyoe Teungku, nyoe Abiya, tanyoe ka tabeudôh, kamoe ka meubeudôh, barô kamoe teuhah mata, kamoe upie mata, ureuëng pugoe ka hana lé. Nyan Teungku nyang cukup raya lôn peulét. Kiban neupeugah, ureuëng pugoe hana lé, ayah ka meuninggai, Abiya. Kamoe barokon meuéh cukup trép ka kamoe éh, hana kamoe beudôh-beudôh, hana kamoe peureumeun sapeue. Kamoe asai trok pemilu, asai na péng 50 ribée ka beureh. Nyan kon teungeut mupungo. Asai ka na péng 100 ribée, tanyoe ka jeuet nyan. Tapeubloe droe teuh. Tapeubloe droe, tapeubloe aneuk-aneuk, peubloe keuluwarga-keuluwarga untuk tacok péng bak tareuleuh nanggroe. Roh tanyoe-tanyoe teungku ureuëng reuleuh. Roh tapiléh ureuëng reuleuh. Ureuëng bloe suara itu adalah mereka yang merusak tata krama ka agama nyang ka lheueh geutetapkan lé Allah Taala. Nyoe bék lé. Keu-keu nyoe teungku taseutôt keudeh tatobat bacut-bacut. Neutanyong lé ureuëng, "Nyoe Abiya, ayah ka hana lé, kamoe ho meujak? Kamoe ka meubleuet ka jaga bak teungeut, ayah ka geujak éh. Nyoe kamoe ho meujak?" Lôn jaweueb, "Neuseutôt lampu agama nyang na lam gampông. Neuseutôt lampu-lampu nyang memang lampu nyan uroe nyoe mantong udeb, tapi karab-karab maté ka ipupot lé angén. Balée peungajian nyang ka udeb-udeb maté neupeuudeb lom. Aneuk droe nyang han tem jak beuet lé neuintat lom. Tanyoe nyang ka tawoe dayah jak beuet lom syedara meutuwah. Na panyöt lam gampông bacut sapat, neujaga beugöt bèk ipupot lé angén. Nanggroe Aceh uroe nyoe teungoh dalam bala. Angén, ujeuen luar biasa. Dari uroe nyan hingga deungon uroe nyoe, seolah-olah dunia nyoe nyang tanyoe ngieng hana seumangat. Seupôt donya, mata uroe beu-o di bleuet. Ini bukan sekedar fenomena alam, kon. Ada sebab dan musabab. Allah menciptakan makhluknya, menampakkan pada makhluknya sesuatu yang berbeda daripada yang ka-ka u likot. Makanya, nyoe ka tableuet, bèk lé neuéh syedara meutuwah, bèk lé neupet. Nyang muda-muda nyang gohlom bergabung bak TKD, neugabong. I Pidie nyoe cukup jai TKD nyang ka udép, neugabong. Tanyoe peureulèe keukuatan. I gob uroe nyoe ka dimubit. Aceh, Islam yang ada di Aceh akan mereka tenggelamkan. Bèk neujak peucaya ureueng peugah ipeuseulamat agama, jih hana pernah na dalam kawan ureueng nyang peutimang agama. Nyan bèk neupeudeh, bui peungon teuh. Na ureueng ipeugah gob sayang keu agama, aneuk imeusaboh hana ijak jok beuet, nyan munafék. Peugah sayang keu pulan, sayang keu pulen, tapi aneuk meusaboh tana lam dayah. Majlis taklim hantom ijak, nyan kon. Hana mungken geutanyoe han tareumpok jak beuet, pasti tareumpok jak. Maka bak malam nyoe, ureueng droeneuh, bunoe na lôn deungoe watèe pajoh khanduri, ureueng droeneuh na pernah ikut hadir secara langsung. Ureueng agam, ureueng inong untuk neujak takziah keudéh u Jeunieb. Berarti tanyoe taakui na ayah di Jeunieb. Lôn ateueh nama BMU, lôn lakèe bantu siat bak ketua pemuda dan barisan pemuda, para pencinta kebaikan nyang na di dalam gampông nyoe. Syedara meutuwah, neutulông cok céléng, neutulông cok kotak. Mak meutuwah, tasambong peujuangan ayah, bèk neutiek ateueh lôn sidroe meuninggai. Jai that-that mantong nyang gohlom talakukan. Inoe geumé céléng lé ureueng nyoe padub neutiek, dub-dub nyang seunang droeneuh. Ho neumé péng nyan Abiya, insya Allah han lôn puwoe uroe Hulmudi keu aneuk lôn. Ilôn meureutôh ripat di dayah, nyan ka lôn anggab awak nyoe bandum nyang na di dayah ubit rayeuk nyan aneuk lôn. Berarti ka lôn tanggong jaweueb lah. Ubé ék lôn tanggong jaweueb. Meunyoe memang aneuk nyan han ék lôn peutimang lé, hana lôn teupeue bi lé, hana lôn teupat meuutang lé, berarti awak nyoe lôn meujanji ngon keuluwarga akan lôn puwoe u gampông maséng-maséng. Nyang ureueng droeneuh han lôn peubrat. Lam lôn jak treun lam gampông, lôn jak huwoe breueh, lôn jak huwoe umpang, lôn jak mita seudeukah breueh keu aneuk yatim di dayah, han kutem lôn. Meunyoe ureueng droeneuh jak keudroe, neujak aju, neujok ju inan bak gurèe-gurèe dayah. Artinya, nyang tahuwoe céléng malam nyoe teutap program BMU nyang na amanah lé ayah bak lôn. Meunyoe memang ureueng droeneuh neusayang keu ayah, neupeuseulamat program ayah, malam nyoe Teungku bèk neupike ban ka hana lé ayah, tanyoe hana soe peuudép lé. BMU nyan neupeutanggong jaweueb bak lôn. Man ék neutem tanggong jaweueb Abiya, ka jameun ka lôn peugah, sigohlom maté lôn, sigohlom lidah lôn hana lé beurgeurak, sigohlom Allah Taala neupeumaté lidah lôn, seulama mantong udép, sabe-sabe lôn peugah, na ureueng deungoe, hana ureueng deungoe, teutap lôn peugah. Kareuna na amanah lé ayah bak lôn sabe-sabe, katakan terus, jangan pernah diam. Bisikkan terus, jangan pernah bosan. Sampai mereka yang kamu bisikkan paham dengan ajakan yang ingin kamu ajak ke arah kebajikan. Nyan peusan ayah. Maka nyoe malam nyoe, tameudoa beu le meureumpok. Neuniet pahala keu mak keu ayah keudroe teuh. Ha, keudroe teuh nyang meuseudeukah. Ho neumé Abiya péng nyan. Na rumoh aneuk yatim mak saboh nyang pat di Jeurat Mayang. Jeurat Mayang nyan Mutiara Timu.